Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv mbuo aengx buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Yie liuz, ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic daaih nziaauc a'nyei ndeic. A'nyei ndeic naaiv yie zuangx ziex nyungc lai oc. Liuz ih hnoi yie daaih gorngv taux zuangx gieh nyei jauv-louc. Liuz yie zuangx gieh naaic, gieh siqv dorn hnangv naaiv oc. Yie zuangx maaic. Mienh muoz muoz-doic haaix dauh oix zuangx gieh maaic, oix hiuv gorngv yietc nyeic hnangv haaix nor, gan jienv yie daaih oc. Yie zuangx gieh maaic nyei gieh deic dongh naaiv oc. Mv nzong ndeic naaiv yie gaeqv gieh paaix hnoi, yietc hnoi gaeqv duqv 20 mingh taux 40 lo. Liuz yie gaeqv lauh duqv i hlaax lengh nyieqc aqv oc. Yie dorh mienh muoz mingh mangc gaax yie zuangx naaic hnangv haaix nor zuangx. Mv nzong gieh naaiv yie zuangx zorpc jienv lai-jaaix oc. Gieh gorn mbuo baeng hlaang mborng jienv dongc. Zuangx gieh gan jienv hlaang mingh, liuz zorqv hlauv daaih baqv mbiuv jienv. Zuangx ziangx gieh liuz mbuo zorqv lai-jaaix daaih haaz. Lai-jaaix naaic ninh hlo gauh siepv gieh oc. Gieh nyei gorn mbuo oix zuqc hnyapv lai-jaaix bun ninh saa, bun ninh mv dungx torngv zuqc gieh oc. Gorngv ninh torngv gieh nor, gieh mv haih hlo. Mbuo nyei lai-jaaix duqv 10 hnoi mingh lorz 15 hnoi. Gorngv hnangv lai-jaaix maac mbuo zuqc hnyapv saa. Lai-jaaix maac naaic lai-jaaix mv nzueic, ninh mv haih hlo. Lai-jaaix duqv yietc hlaax nyieqc faaux mingh nor, nqoi biangh aqv. Mbuo gaatv lai-jaaix maaic yietc hnoi 200 taux 300 kilogram oc. Lai-jaaix mbuo gaatv maaic liuz, nie gorn aengx cuotv cunx. Ninh aengx nqoi biangh benx biouv zoux duqv nyim. I hlaax nyieqc faaux mingh nor, mbuo nyei lai-jaaix mbuo gaatv zoux nyim duqv aqv. Mbuo oix zuqc jun miev jun nie yuang jienv meih nyei gorn. Ih ndorm naaiv yie daaih gaeqv gieh oc. Ih zanc 7 norm ziangh hoc lengh gaengh taux 8 norm. Lungh duih mbiungc aengx maaih jienv mouc, mouc nqec daaih zaam jienv ndeic camv gau. Ih zanc naaiv 3 hlaax saeng-cietv oc. Maaih jienv mouc, maaih deix baav mbiungc nor. Mbuo gaeqv gieh. Gieh naaic lomh naaiv, lomh naaiv nor mbuo gaeqv duqv aqv. Gorngv aengx gauh hlo nor, gaeqv daaih janx mv nongc aqv. Lomh naaiv, lomh naaiv gaeqv duqv aqv. Mangc gaax, mouc njiec daaih zaam jienv ndeic camv gau, mapv maengh mapv hmuangx nyei. Mangc mv nangc buatc. nyei zuangx gieh zorpc jienv lai-jaaix hnangv naaiv naaiv, 10 hnoi mingh lorz 15 hnoi, yie baeng lai-jaaix lunx duqv 100 kilo. 30 hnoi mingh lorz 40 hnoi, yie gaatv lai-jaaix biangh duqv 1800 kilo. I hlaax nyieqc yie gaeqv lai-jaaix nyim duqv 3 kilo. Liuz 75 hnoi faaux mingh nor, mbuo nyei gieh cuotv biouv gaeqv duqv aqv. Liuz yie zuangx gieh zorpc jienv lai-jaaix hnangv naaiv naaiv, gieh ninh cuotv biouv aengx zaih mingh 10 lengh hnoi oc. Norm clip naaiv yie gorngv taux zuangx gieh maaic nyei jauv-louc dorng nzengc nqemh mbuo naaiv oc. Liuz mienh muoz muoz-doic haaix dauh mangc liuz nyei norm clip oix zuangx gieh maaic, liuz mv bieqc hnyouv haaix kang haaix norm dorngx, comment daaih naaic yie duqv oc. Liuz haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv oc.